Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Rong Hangpen Sai Chutiki Aratapan Prek Jam Ahormu Keron. Suway along check upon the track Kachingkoy. Indeng Report Dolamara Malasi Championship Trophy Angdung Kiti. Kardom Adap Abirta long pen Elisami Villain Rong Parpi Non-Arjik Tha Birta Angton Pen Kidam Tang MP Kilik Dodet Api Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Amithang a constituency Angkang Arlo Radatu Malong Ajak Ding Klui Pen Api Paikuni ni Pai Trok Siarni Putot Kahumri Asai Pedupon Lakha Trok Bitung Reng Thama constituency Angkang Kaparlo Rong Kep Aradalong Humri Damsi Kiduk Keboy Det Lapen Sai Chutiki Aradatumapan Kerapa Jerpon Jasemet pet labang su ahawar along kidu arat atum ahemasar nung tin kachidiblong nilang atumapan setame CEM amithan jungjung edon pen ting plang trainer kepan kirapa jerpon son si atulamrit avijanalo barpi barso kidu hemla pen kidu kelak arat atumapan sorkar pen kirap kipipon sika lak esira suripli kep PMAYG ahemsuk Kilong nilang atumapan adon tin ahum tin ahemta long pet cetang pet nang ji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen mayalong jaipon puthot modi sarkar pen sai kachutiki arana atumapan kirap kapajerpon sika suri trok atangka setami kilong nang ji arana teng pen kilong nilang abang pubang phi atumapan amen thapon thusi kapelong ji apan pachinipon Anparta Arlo Sumar Atum Ningkan Kriner Kep and Plikep Arta Angbong Penan Kedopen Amithang Ajakong Kachar Jap Nang Atumapan Setami Sorkar Pen Sikasuri Pokep Atangka Pajerponji Puta Pachinipon 2 Karbi Anglong Arlo Long Panchayati Raj K Sengse Bangsolar VDC PP Amen Pensi Sengpon Thuji Puta CEM Pen Pangdakpon Asontin Asay Angdeng Leklem pon pusitami ing samjin pensi pichun ponangji anparta hemprek mate article 244A alam thepen rong rup arada phan kachong thui kachok bai along masapta chedon dun dedet nangji athike hemprek ke sarkar kachari pon bom asong atum pensi piun chonji puta rata thengno jaipon News Desk report Karbi Anglong live Ulukunchi outpost Angkangarlo Sowayalong check Arjon Kipon attract Towar Piangbong Chitimalongamat Chingkoy Pit Bangso truck Soway Karlu Aduki Keknay along Kativar Unidet Ajoksi Kachingkoy Tatek Pusi Ketekdun Long Atumpen Perangkiapan Tan Pachinipon Kachingkoy Pit attract AS 247570 Kachingkoy along Perangki atum kilidun apora hut anke truck kaparting lapen kirap dun atum do anta kat erlo lapen arenga hu ke suabang awelang pusi ulukunchi pen hemari rongphar birtanang pachini Krong Pli kachetok hamren hiti kimialong humpo akulat meke chopen lak eng korehini sosia tangka kanahok abirta fire brigade atumpen kapangda Hamren police station angkang arlo Krong Pli kachetok hamren hiti kimi lumta agency adungalong humpo akulat meke cho pangjir thang anpinlo meka cho tarana dungarai arada tumpen isi apor kapang thekdun atengke arni tili por phai krehini rap hikebra pho apor pusi pachini Meka taran akulat adim kapang thekpon atengke biresh de pu abang pu akulat andung anat pensi mea de ki thurpon theklong Dukan kekhon man dukan hobo pare Boiler pump. জুইটো কৰ পাইছে বুলি কৈছে সময়টো ক'ব পাৰিব নেকি 12:45 12:45
Adungarai ke do pinangan aradatum alongpen lam theke longpon atengke Biresh de pu abangphu akulat anung cartoon kapang somdo lasuang bonga ot ka vetum biri ke mong ame pensi kachotaran tahai pusi honthepon humpho akulat mi ke chopon ang bong bus counter gilamal ihum broiler akulat kowe bithi akulat lapen hanso kabirti ihum abuha hai hoi adim minute cap crepe ho ang bong me chopon lo tong sekot pen fire brigade atum pen me kapamep dunchi aphan kabor iyang bom rab dunun edadlo Karbiang long life athengno fire brigade asai khia dum pen kapachini pon atengke me ke chode minute ho apor ang bong nang palilo laso ang bong ke claim nang jia kam an do de sang seben un an ke kape jog dunji aphan bor ilo me ke chopen kana hokpon lake aduk kawe lak ingkoi rahini atangka me adelong kangjirdun nang dolo 5 মিনিট का পিছত আমি ইয়াত পচিছো দেখিছো দুই লাগিছে আমি লগলৈ কামত লাগিছো যিখিনি কৰিব লাগে আমি প্ৰতিসাধাৰণখিনি আমি গম পাইছোঁ যে 22,000 এজন মানুহ হৈছে 4টা গুদাম আছিলে চাউলৰ গুদাম আছিলে আটা গুদাম আছিলে পানী হেৰি আছিলে গেলামালৰ দোকান আছিলে তেওঁলোকৰ 22 লাখ মান টকা হেৰি হৈছে প্ৰতিসাধন হৈছে আৰু পাল ঘুমটি এটা আছিলে News Desk report Karbiang long live DMSA Patua Klamalong Kapadupon Dolamara Malasi Championship ang dungkiti kapatupon nalong Dolamara Academy Pen Kakojan kai Pulangso Club ang bongsi patupon lo Kedamtang Pre-Achiklopensi Bangso Championship patupon lo seta Karbi Zonal Festival Kechak Lokpen na Joksi non an ang dungkiti patupon ng rong lopusi DMSA Chunbang Robinson Rong Parpen ning Jepon ang dungkiti kapatualong aluhi sarpo aman pen Duarbagori VDC Chairman Sarkoy Rongpar VDC Member John Kathar Rat Kam Klembang Dhuniram Rongpar Sonaram Singnar Pendang Lok Kithikiding Atum Chitong Dun Kapatu hut ke cheng pen ki jut an hin atirang atum penta gol kachipi thekterek ajok tiebreaker patursi Dolamara Academy gol flipen kai Pholangso FC aphan panenko nong ekapajur along ke hai atubapan trophy pen tangka suri krehini lapen kerem atubapan trophy lapen tangka suri narkep pipajerpon bangso hut highest scorer best player lapen best goalkeeper aphan nong e pajerpon Football ang dungkiti kapatualong Assam Football Association Referee Krishna Urang Assistant Referee Harmon Tirang Sarkleng Ingti lapen Sarbong Singnar atumsi mesen pen kapatu pajutpon lo Dolamara pen RG Son Rongpar Karbiang long live Pini Adap Abirta bangke lapan sikang toniglo dumit thakmi kardom